te khinungba kihtang tsü apta lirü kihtang. Apta khüdu tsü Tsingrangba athrocheh yungbi. Hiba yungbi tudesü mükihtacheh. Hiba yungbi hondaribi tenü arüyu. Abi chah tingkehde alongdi ko akünyang ngure. Abi chah tingkehde atsingse ngure. Apta khüdu tsü amüwanung singdong khüdu kyo lile. Abi akhangmichi ko aptachi. Hiba adrongdrong singdong la asi atsa sure. Abi arüh aso rarang lire. Abi yudsi anyicheh ko shangnü shang amüwanung. Ningboki athangbi tridi yola Tsingrangba chidong akhakamrü. Abüdongba-nü aptarü chujo. Apta amüi hitsü, solam tingkang, alimih kuthsi tunüsü mülichehba amüi khüdu lile. Limih hila apüm athangbi linge, nü amüi tsü tudesü kihtanung müko. Ita, nünü shidi tsü, nyitsarünü tsünü münguba tsidi. Nü chongcha, ko atsa apüm, nünü rangchonü hire. Nü lümlong akhacheh kunü, tsuzarü kukhirü khakamre. Ihrünü nü chah tingkeh lire. Ih akang künyang lide, ko longri lide, itanü lede ih müshang nyare. Abükyü amüi kyonü ih khyarire, ko hütsünü ih longchisore. Ih ako ngucho apüm la itanü iyola lede künyangtare. Ihnü ichibi sho lide ita, nünü ro nibejüre. Ita, nü yo amüi hi khütoi tsidi khüduo. Künyangre ita, nü tsü iyo akhudiba amüi ko iyo shangrü. Tsingrangba-nü aptarüti dikehng chungcho. Nü amüla achungrü apta khüdu thsa. Künyangre ita, Tsingrangba-nü nü akang ala du kutsap müwajüng. Amen. Ihnü ade khinungba kihtang tsü ata mülirü kihtang. O amüi ita, nü khüde liro, nü romi atsingse ihrünü lümchehle. Ita, nünü ihrü khyang dangkhidangnang jüba ihrünü lümchehle. Ita, ihrü shangrü müyangrü arüh ata tside, ihrünüsü ita pü tsinung roh-i du lümre. Shangrü khyang yocho münyide atanü yabacho ngu ita, nünü ihrü yabonü lang atsa la tocho lungmi lümchehre. Ta chünye ihrü khyang tonung tsü ita, nü ihrünü müngure. Ita nü khüde liro, ita chünye sü nü pümji la nü müngure, chünye nü pümji la aparü tu pümngure. Ita nü züzarü nü pümji pehjüko, nü müyangrü chiya biba kulang ro chokyo, nüsü chiya biba kulang ronung roh-i lümre, tsingsenung nü mürü yingchokyo, nü ronung tu tingchire. Shangrünü ita pü tside, ihrü la südesü ita pü tsinung mühle, I nengdang ita pü tsinung tsü khirü yabajüko. Amüinung ita nü arangcho sai ihrünü lümchehre. Nü kukhi tsanung nengdang lümtingdenü nü lümlong tsanü licho ihrü